أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خش كبرى البراهية هي مش خدي تعالى أو رب العالمين مودي بابت مو كسكارت ما وهر كسك حق السر ما هبي تم دعا بو بكين يا ربي تهم ياش أهل رحمة خا حسب بكي يا ربي نخوشي وبلاي الدنيا وقيامت شريكها هم يا دير بخي يا ربي هل نساخة كما هي تبزيترين وقت شفا وسلامتي بفريكي يا ربي هر مريا كما هي تبرحمة خال قلبكي يا ربي هر كسي كي طنقاوي ونخوشك هبيتن يا ربي توي نخوشي وطنقاوي السروي كي وسروي راكي يا ربي تو مهمياب كي برايت ايك برايت ايمانك وام الدنيا دا وقيامتي دا مفاجئ ببينين. قال لي خشكو برا رب العالمين صورة السجدة دا ادبيش تمام وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. خدي تعالى ادفي آياتي دا بما قانونك دانيتن اگر انسان باش هزراخات في آياتي دا بكتن رب العالمين طبعا الجل بني إسرائيل ذرية إبراهيم تآخذتن بجيت وجعلنا منهم أئمة ما هندك شوان كرنا إمام يعني واللي بهنكو خلق شاف اللي بكت الديفانا بشيتن أئمة يهدون بأمرنا يعني بري خلقي دنا أمر خدي تعالى دا كنجي لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. دو شرط دانيت خدي تعالى صبر يقين أجر هبيت إنسان دبيت إمام يعني هر شو لك ديدا بيت جبلي. Şûlê qiyametê û axiretê, heta di şûlê dinyayê de eger însanî du tişt hebin, êk yê bi sebir bît ser ew şûlê diketin û bawerî bi xwe hebîtin ku dê gihte ew armanc û ew gola bo xwe danandî, ew însan dê gihtê. Bes tivêt sebir û bênfireh û tehemulî ew nexweşiyê di nav rêkê de dihêne, ev tengaviyê dikevî te tê de û çawa çareser ketin û îlac biketin û yeqîn, bîr û bawer bi xwe hebin ku dê şêt gihte wêrê û dê şêt van arîşê dikevine di rêka wî de hemiya çareser biket dê gihte tê de. Bi taybet eger şûl şûlê qiyametê bît, şûl şûlê hindê bîtin ku ecr û thewabê berdewam ku di roja qiyametê de bo însanî hebît gelek gelek kafele însan van her du sîfeta li dev xwe peyda biket da bişêt. Heta ummeta ev e ser mustewayê yanî ta ku kesekî bîtin heta wek ummet jî heke te vê tu bigihiye ew armancêt wek ummet wek netewe em wek revend mesela li vêrê heke me vê te em gihîne ew armancêt me bo xwe danandîn wek revend li vêrê me çi divêt bo xwe bikeyn bo eyal û zarokêt xwe bikeyn em bigihîne kîrê. Dabşînê bigihîne wan armanca du tişt me divêt sebir me divêt bênfirehî Li ew şûlê em dikeyn û ya dî me bîr û bawer hebin ku fi'len wek revend em şên bigihîne wêrê. Heker ev du tiştê li def me hebin dê şên ew armancê me bo xwe danandîn em bigihînê. Lewa Rebbil Alemîn yanî Quran rêkeka hîdayetê ye, rêkeka ronahiyê ye. Nîşa me dide çawa bi baştirîn şêwe em bigihîne ew armanc û ew gol û ew hedefê me danayne li ber singê xwe de. Lewa Xwedê Teala li vêrê nimûna Benî Îsraîl bû me diînîtin. Bêjît we ceelna mîn me hindekî ji wana kirine îmam ku rêka me nîşa xelkî denkengî lemma seberu we kanu bi ayatîna yuqînûn. Lewa Xwedê Teala di Sûret-el Enbiya de behsê hindê diketin. Bêjît we ceelnahum e'immeten yehdûne bi emrîna we ewheyna îleyhim Fi'lel xeyrati we îqamel selati we îta'ez zekat we kanû lena abidîn. Xwedê Teala dibêjî tên me ji wan mirova, ji zuriyeta Îbrahîmî, me hindekî ji wana jê girtin ku rêka me ew rêka Xwedê Teala danandîn bo îmandara nîşa wan bidetin. We ewheyna îleyhim fi'lel xeyrati me gotê Emr li wana kir ku tiştê qencî û başî bikin û nivêja bikin û zekatê bikin û ebdîniya Xwedê Teala da bikin. Rebbil Alemîn di van ayete de wekî me gotî li gel Îbrahîm eleyhîsselam diaxivît. Yanî ji ber hindê heke tu van wextê vê ayetê dixînî sehkê ew ayetê li gel wê bê diaxivin behsê kê diket? Behsê Îbrahîmî, Îshaq û Ye'qûbî û Nûh eleyhîsselam û Dawûd û Suleyman û Eyûb û Îsmaîl û Zelkefil û Zennûn û Zekeriya û heta digihte Meryemaye behsê van pêxembera xireka diketin û dibêjîtin ah ev mirove çiku ser rêka me bûn, ser rêka ew rêka Xwedê Teala danandîn. Em jî eger ser wê rêkê bîn dê dikevîne di bin çerçovê vê ayetê ve. Lewa gelî xişk û bira gelek geleka fere însanê bisulman, însanê îmandar bizanîtin dê çawa beref hindê veçît. Eger meqayîs xelet bûn, yanî eger te sebr û yeqîn, ev her du tişte, yanî aramî û bênfirehî ser tiştî û bîr û bawer ku tu dê gihiye ew gola te bi xwe de, eger ew nebît, eger her miqyasekê dî te dî de bît, ew miqyasiyê batil e. Lewa Xwedê Teala wextî Benî Îsraîl daxwazê ji Mûsa eleyhîsselam dikin an ew pêxemberê li gel wan hat wextê wan de dibêjît Ib'eth lena meliken nuqatil fî gotiya ya pêxemberê Xwedê bo me melîkekî, qaidekî firêke ku em li gel wî biçîn da ew erdê Xwedê Teala bo me danandî em çîne tê de. Rebbil Alemîn ve qale lehum nebiyuhum innallaha qed be'ese lekum Talûte melîka. Xwedê Teala melîkek bo wan hilbijart ji nav wan de gote ev e Talût dê melîkê hewe bît. Qalû enna yekûnu lehu'l mulk ve nehnu eheqqu bil mulki minh ve lem yu'te si'eten minel mal. Ekser meqayîs çi ku xelet bûn, qiyasêt wî xelkî ew bûn ku heçiyê pitirtir mal hey, heçiyê pitirtir yê binemal bît, heçiyê pitirtir yê niyaz bîtin nav xelkî de mefrûz e ew bîte qaid û bîte mezin. Lewa gotî çawa Talût mirovekê feqîr e, kes esla kes wî naniyasît. Çawa ew dê bîte qaid û ew dê bîte melik û ew dê bîte mezinê me û xelkê dewlemendtir yê hey, xelkê bi nav û dengtir yê di nav da hey. Xwedê Teala çi dibêjît? Qale innallaha istafahu aleykum ve zadehu bastatan fil ilmi vel cism. Xwedê Teala. Dibêjîtin Xwedê Teala wê helbijartî û egelê te herbijartina wî ne hema wisa îtîbatî ye, ne hema Xwedê Teala vîya filan kes bîtin û xilas. Ne. Çiku du sîfetî li def wî hebûn, Xwedê Teala ser esasê wan her du sîfeta helbijart. Menayê Rebbil Alemîn nîşa me didetin, wextê em êkî te helbijêrîn bo her şûlekê bîtin, divêt hindek muwasefat li def wî însanî hebît, erê ev însan e. Dê bi kêr vê şûlê hêtan ne. Îhtîmala însanekê gelekê bi teqwa bît. Bes eceben ev însanê bi teqwa dê bi kêr hindê hêt tu malî bikeyet lepî da. Îhtîmala malî feqîrî hindê hindê bi teqwa ye û dilê nas dike. Her kesekê bi hêt du ron ka barînîtin para bidetê parê te du heyva de hemiya xilas ketin. Yê teqwa ye bes bi kêr vê tu vêt evê vê şûlî diket meselen êkê emîn bît, êkê şereza bît, yê bi aqil bît, bizanî çawa vî malî dê îdare ket, çawa baweriya wî bi xelkî bê çawa ne, evê îdara muessesekê biket, tu vêt yê şereza bît, yanî her êkê tu vêt hindek muwasefat hebin. Wextê tu hilbijêrî. Lewa Xwedê Teala wextê Talût ji hemiya hilbijart, Xwedê Teala du eger gotî. Gotî ji ber çi? Istafahu aleykum we zadehu basteten fil ilmi wel cism. Ilm û zanîn evî mirovî yê hey. Piştî hingê şer yê bi şîr û tîranê ye, mihtacî kelexî ye. Ev însane kelexê wî û edalatê wî evêt wî hey. Ber ew ew derfetê denê ku bi şêt qiyada eskerî biket, li gel hindê ilm û zanîn jiya hey. Yê şereza ye di vî barî de. Lewa ew ji hemiya munasibtir e bo vî karî. Lewa yanî Xwedê Teala wextê pêxembera jî te hilbijêrî, te te hilbijêrî ji ber hindek egî. Çunku hindek tiştê li dev van pêxembera heyn, lewa ji nav însaniyetê xirekê ew hilbijartin. Eger ya hey, sebeb yê hey, ne hema hosa îtîbata Xwedê Teala ma gotî filan kes be pêxember dê bît. Nû, esbabê heyn ku Xwedê Teala filan kesî dê hilbijêrîtin. Bica ez û tu jî dinyayê de wextê her şoleka me hebît, her karekê me hebîtin, evrûke em wek revend li vêrê, heke me vêt êk serperiştiya me biket, rêveberiya me biket, ser çi esas, divêt ser wî esasî bizanim ev însanê dê şêd vî şolî ket, ji ber ilmê wî, zanîna wî, xibra wî di vî welatî de, Hindek egera bidaniye ber singê xwe birêve. Di malê de wextê tu êkî dikeye serperiştiya vê malê diket û vê malê birêve be ser çi esas? Ne çi ku birayê mezin e xilas. Tu vê sehkeyê ewî ew qabiliyet û ew şiyan hene an ne ku şêt yanî îdara malekê, menejmenta malekê biketin an ne. Û ser wî esasî însan an biznizekê her şûlekê tu bikey. Vica bi taybet heke şûlê axretê bît, hêjta girîngtir e û naziktir e û divêt mirov deh cara hizra xwe biketin berî wê qerarê werbigirîtin. Lawa Xwedê Teala van her du şerta bo me danîtin ku sebr û yeqîn însanî hebîtin da bi şêti bigihte ew tiştêt Xwedê Teala bo me danandîn. Lewa Ibn Teymiye rehmeta Xwedê Teala lê bîtin dibêjît bi sebrî wel yeqîn Tenalul îmametu fiddîn. Û piştî hingê ev ayete xwend, dibêjît Wecealna minhum eîmmeten yehdûne biemrîna lemma seberû we kanû biayatîna yuqinûn. Yanî gotî du egerê heyn ku îmametiyê dînê yanî yanî qiyada ayînî bikevîte destê te de tivê te sebr û yeqîn hebît. Sebr ser bala û musîbeta û serxweşiya û nexweşiya û her hosa yeqîn te hebît ku ew tiştê Xwedê Teala bo te danandî dê gihiyê. Lewa Xwedê Teala dibêjte pêxemberê me û dibêjte emrê me hemiya diket, Fasbir inne we'dallahi heq ve la yestexifenneke ellezîne la yuqinûn. Ya Muhammed sebrê bikêşe ew we'dêt Xwedê Teala dayne te heq in û dê tehqîq bin ha û hizra te li gel van mirova neçît evêt Evêt îman lawaz û zeîf, evêt bê çi yeqîn nebîtin, ji ber hindê wela yestexifenneke ellezîne la yuqinûn. Lewa berexedêt wextêt Pêxember aleyhissalatu vesselam şerê Xendeqê de. Di şerê Xendeqê de munafiq li gel Medînê de munafiq hebûn. Pêxemberî aleyhissalatu vesselam wextê berek kete trêka wan de gote Pêxemberî sallallahu aleyhi vesselam ya Pêxemberê Xwedê hindî em ê teyînê em neşên vî berî bişkênîn. Pêxemberî ew mir ji ra kir û çû li wî berî da her zikra Xwedê Teala kir û tekbîr kir û çirîz cê çûn. Îna gotê gotê Xwedê Teala nîşa me dan ku heta qusûr Busra yanî Şamê dê kevne di bin destê me de û û û mulkê Farisa dê kevte di bin destê musulmana de. Munafiqa çi gotî? Gotiyê em newêrîm çîne destnivêjê. Gotiyê westa ma beyna me û dijminê me em nêzîkî eykên em ê tirsên dijminê me bi ser me de bihêtin em newêrîm çîne destnivêja em ê li vêrê heresiyê digirîn. Yê dibêjte min Şam dê kevite destê te de û Bilad Faris dê kevte destê te de. Ka carê em daxa xilas kên ji vê tengaviyê paşkê van axiftina bo me bêje. Her wekû axiftina wan bi vê menayê îtihad. Bes ew tişt tehqîq bû an ne? Ji ber çi? Sebra pêxemberî û sehaba kirî û ew yeqîna wan hey ku ew tiştê Xwedê Teala gotî û ew we'dê gotî dê tehqîq bîtin, lewa Xwedê Teala ew tişt tehqîq kir. Çunku ev pêxembere misteheqên di her ummetek, her milletek eger sebr û tehemmul û bênfirehî hebîtin û yeqîn û bîr û bawerî bi xwe hebît ku dê gihte wê armanca bo xwe danandî dê gihtê. Lewa Rebbil Alemînî ev ummete gihandê û nîke jî ev bela û musîbetê ser ummetê de dihên. Ev karesata li dîv karesatê ser ummetê de dihên û destê xerbê xiriyê tê de ku wel me bikin em her lawaz û zeîf bin. Xwedê Teala û Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem we'dê dayn û me dît ji tarîxa Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem heta evro ew tiştê gotî hem yê tehqîq bûy. Haşa lillah ew tiştê ma jî tehqîq neke dê ew jî tehqîq bît. Bes divêt mirovî sebr û tehemul û bênfirehî hebîtin û her hosa yeqîn hebît ew tiştê Xwedê Teala danandî dê gihiyê û dê gihînê jî înşallah bi'ewnihî Teala. Bes eh ev her du tişt e, her du sifete divêt li dev îmandarî hebîn. Lewa jî Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de di Suret El-Enkebût de dibêjte me Elîf Lam Mîm. Ehesibe en-nasu en yutreku en yequlu amenna ve hum la yuftenun ve leqed fetenne ellezîne min qeblihim feleye'lemenne Allahu ellezîne sedequ ve leye'lemenne el-kâzibîn. Xwedê Teala da şiloveketin îmandara. Kîş îmandarê heqîqî ye û kîş yê îman sist û munafiq di nav de hene, tivêt bela musîbet hebin. Tivêt nexweşî û tengavî hebin. Lewa Xwedê Teala dibêjîtin, Ehesibe en-nasu en yutreku en yequlu amenna Erê tu bes dibêjî wela ez îmandar im xilas û xweşî û lezzet heta qiyametê wesa nîne. Xwedê Teala di îmtîhanê bi te û îmana te ketin. Tu gelek cara sehkî însan wextê ser gunehekê çît. Xwedê Teala înşallah tewbê bi rizqê hemiya biketin. Wextê ser gunehekê de çît piştî hingê tewbe diketin dihê dibêjî seyda wellahî ê wela min guneh dikirin çi tiştî nethate rêkin. Piştî min tewbe kir. Ê musîbet dîv musîbetê ya bû min têt. Ma te nevêt ew gunehê te kirîn hemîş te paqij bibin. Da tu paqij bibî, Xwedê Teala dê van musîbeta de te te da ew gunehê te kirîn hemîş te biçin. Û piştî hingê îmtîhane Xwedê Teala bi te ka tu dê xwe li bergirî an ne, dê sebrêgirî an ne, dê tehemulê key an ne. Lewa tu sehkî, meselen evê fêlî tiştekî xirab bît. Mesela Xwedê Teala me parêzêt, evê fêlî meşrûbî bît, ciraga bît, muxederata bît, haşa şûlêt guneh û mesiyeta bibîtin, heta tihêlît geleka bi zehmet e. Êk çi ku cismê wî yê fêl bûyî, edeteke ya yê fêl bûye, heta pîç pîçe tihêlît ya bi zehmet e. Bes ew xir îmtîhan e bo vî însanî, eger bişêt û tehemulê biket û xwe li ber bigirîtin, dê gihte ew ecr û sewabê di Xwedê Teala jî bo wî danandî û dê berdewam bîte ser. Bes yeqîn, bîr û bawerê bi xwe heyn, erê ez şêm vê gunehê bihêlim, erê ez şêm ev vê mesiyetê binim, erê ez şêm ev malê heram ev ê ji vî şûlî dihêt, ez vî şûlî bihêlim û vê heramiyê bihêlim, bila rizqê min ê kêm bît, bila ez ê tengav bim heyamekî, bes ez dê xwe fêl kem. Şîna her ro ez 500 dolarê di heram bînme di mal de û li tiştê guneh bidem, bila rojê 50 dolar bo min bihên, bes ew 50 dolar ez dizanim yê di helal in. Û dê sebrê ser wê tengaviyê girim, ew sebir Xwedê Teala ecrek mezin dê dete te. Û Xwedê Teala dê hindek dergehê dî bo te veket. Lewa gelek gelek kafer e. Însan baş têbigihîtin ku Xwedê Teala wextê divêtin îmtîhanê bi te biketin, divê te sebr û tehemul hebî. Da tu bi şêyî bigihîye ew armanca te bo xwe danandî, divê te sebr û tehemul hebîtin. Lewa gelî xişk û bira were sehkê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Ew nexweşiyê di Mekkehê de ser destê Qureyşiya dît çend bû. Bes berhemê sebrê wî çi lê hat? Qureyş hemî bisilman bûn û daxilî Îslamê bûn an ne? Piştî hingê her ew xelkê Qureyş wextê ridde çêbûy piştî wefata Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam xwe ragirt an ne? Berhemê çi bû? Berhemê sebrê pêxemberî bû sallallahu aleyh ve sellem ser van mirov. Bênfirehiya pêxemberî bû sallallahu aleyh ve sellem li gel van mirova lewa geheşte vî radeyê. Di Medînê de pêxember aleyhî selatu ve selam munafiq êk êken yasîn heta navêt wan bû Huzeyfe ibnul Yeman gotibûn. Û li gel hindê pêxemberî aleyhî selatu ve selam heta axir lehza jî jiyana xwe de tehemul û sebrê li gel wan munafiqat kir. Û tehemulê dikir û bêhna wî ya fireh bû. Bes da nebêjin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yê heval û dostê xwe dikujîtin. Ew derfete daye Xwedê Teala roja qiyametê dê hisêbê li gel wana ket. Berhemê wê ew bû ummeteka ragirtî hate çêkirin. Lewa gelî xişk û bira em hemî tivêr baş hizra xwe têda bikeyn û sehkeyne xwe em berevkîrê ve çîn û dê çikeyn. Lewa gelî xişk û bira eger me bivêtin fi'len Çiç wekî sebrê nîne ku însan biket. Lewa Xwedê Teala emrê pêxemberê me diket sallallahu aleyh we sellem û emrê ummetê xirekê diket bêjît fesbir kema sebere ulul ezmî minel rusul we la testecil lehum. Ya Muhammed sebrê bikêşe her wekû ew pêxemberê berî te. Ne bi hemî pêxember ulul ezmî minel rusul. Yanî wekî Nûh aleyhîsselam, wekî Îbrahîm aleyhîsselam, wekî Mûsa aleyhîsselam, wekî Îsa ev ululezmî ev pêxemberê yê helbijar. Evêş evêş nav hemî pêxembera Xwedê Teala helbijartîn. Xwedê Teala yê dibêjte ya Muhammed tu jî wekî wan sebrê û tehemulê bikêşe. Lewa wextê pêxember aleyhîsselatu wesselam tiştekî gelek nexweş bi serî ta çi digot? Rahîmallahu exî Mûsa. Tu Xwedê Teala rehmê birayê min Mûsa aleyhîsselam bibet. Laqa ekser mimma ulaqî. Gotî gelekê bi serê wî hat, êş eva er bînim pitirtir û sebir kêş, ez jî dê sebrê bikêşim. Lewa wextê wextê gelek nexweşî gehişteye sehabat di Mekkehê de hatine dev Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Xebab ibnul Eres dibêjît em hatîne dev Pêxember aleyhîsselatu wesselam, me gotî ya Resûlallah. Tehemul me nema. Taqet me nema em tu cî tehemulê bikeyn hê diyê me tezî bidin. Ela ted'u lena, ela testensir lena. Erê tu dua bo me nakey Xwedê Teala hema van çiya bi ser van de bixefisînîtin. Bala wan ji me veketin. Tehemul û taqet me nema. Pêxember aleyhî selatu weselam çi gotî çiya? Wextê wextê ji Taif hatiye ve Mele Xwedê Teala Cibrîl firê kir û Melekil Cîbal got heke te vêt ah dê van her du çiya bi ser wan de. Pêxemberî çiya we bêjît û çiya wê duayê biketin. Bes rehma pêxemberî û dîrbîna pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem geleka mestir bû ji şindê. Lewa çi gote wan sehaba? Gotê evê berî hewe. Ew ew dînê ew îmandarê berî musul berî îslam bihêt berî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bihêt. Yanî di wextê Mûsayî de û Îsa aleyhîsselam de di wana de gotî ew îmandarê di wî wextî de çi lê dikirin? Gotî di înandin. Di nîvekê re qet kir, tenazul ji îmana xwe nedikir. Goşt û hestiyê wan jêk cida dikirin, tenazul ji bîr û bawerê xwe nekin. Bes bêhna xwe fireh kin, ew tiştê Xwedê Teala we'd day dê bo hewe dê bi destê te we vehêt. Û fi'len bi destê wan ve hat. Meztirîn ummet jê çêbû. Heta evro, heta evro xelk dinya xir ji îslamê tirsî tu ji ber çi? Çunku îslam wekî me di xutbê çûyî de behs kirî sîstem û nîzamekê jiyanê ye. Lewa daîmen tu wek musulman her erdekê tu biçî, sehkeyê tu çi dikey? Wela ez ê nivêjê dikem. Tu çi dikey? Ez ê destnivêjê çûm. Tu çi dikey? Tu bo çî vê naxwî? Ev e heram e bo wek wek musulman ez neşêm vî tiştî bixwim. Ez şêm vî tiştî bixwim. Ez şêm biçime filan erdî, ez neşêm biçime filan erdî, ez şêm vî tiştî vexwim, ez neşêm nîzamek û sistemek te yê hey ha nîşa te de çi tişt helal e bo te çi tişt heram e bo te. Tu yê cidayî ji xelkê dîtir. Tu yê ferqî ji xelkê dîtir. Lewa xelkî xeyrî xeyrî bisulman nevên vên bisulman jî wekî wan abin. Çi tiştê dixwin ew jî bixwin, çi tiştê vedixwin ew jî vexwin. Wekî haşa mala Xwedê Teala mirovê hazir wekî heywanete hema çi dikin we bikin. İslam wesa te nahêlîtin. Nîzamek û sistemekî bû te danandî. Tu neşî ji wî nîzam û sistemî pêye der. Çunku tu zanî dê tûşî gunehê û ezabê bî. Lewa İslam daîmen nîzamekî bû te danîtin. Tu vê tu mecbûrî tu vê sebrê û tehemulê bikişî. Xeyrî te lewa dijminatiyê li gel te hemî gava ya hey. Çunku divên Tu jî wekî wana bî. Tu xwe ji wana ferq nekey. Mecbûr în dînê me em ê di ferq kirîn. Îca ji ber hindî gelî xişk û bira pêxembera hemiya ev musîbete hebû. Û dê me jî hebîtin. Û dê nexweşî û tengavî wekî em herî dibînîn bi serê me dihên. Lewa însan gelek gelek kafere sebrê. Vica yekemîn sebir, sebr ser taet û îbadetî ye. Ew îbadet û taetê Xwedê Teala ser min û te ferz kirî. Da ez şêm nivêjê dixwe berdewam bikem û di wext de bikem, divêt ez ê bi sebir bim. Da bi şêm nivêja spêdê ji xew rabim, divêt min sebir û bênfirehî hebîtin. Da ez bi şêm nivêja xwe ya eyşa bimînin û bikem, divêt min sebir û bênfirehî hebîtin. Da ez şêm eger min wext hebît bihême mizgeftê û nivêja xwe bi cemaet bikem, divêt min sebir û aramî û bênfirehî hebîtin. Da ez bişêm bihême dersa Quranê û xwe fêlî Quranê bikem û Qurana xwe bixînim û têbigihim dînê min û Xwedê Teala ka çiş min daxwaz ket û çiş min divêt sebr û tehemul pê divêt, bênfirehî pê divêt, aramî pê divêtin. Ev tiştê xiriş min daxwaz kirîne da ez bikim. Lewa yekemîn sebr ew e sebr ser taetê û mestirîn sebr ew e tu sebrê ser taetê bikey. Çiko gunehê însan îhtîmal e tûşî guneha bibît, tûşî xeletiya bibîtin, dê tewbê ket. Bes eger taet ji te çû musîbeteka mezin e. Lewa sebr ser taeta geleka geleka mezin. Ya şemiya mestir ew e lewa divêt însan rojiyê rojî girtin were havînê wê germê de xelk hemiyê dixwe tu vedixwetin tu nexwî û nevexwî. Ya ne ya bi sanahî ye ya bi zehmet e da sebrê ser wê taetê bigirî. Da ecr û thewab bigihne te. Lewa Xwedê Teala êkê ji wan enwaê sebrê ew e tu sebrê ser taetê bikey. Ev dike ev dijminatiya bi dijî Îslamê tête kirinê. Bes da tu musulman bimînî wek musulman, îltîzamê bi dînê xwe bikey, taybet yanî afret û jinikê di vî welatî de hîcabê wê li ber wê bîtin, êkser ev e tîrorîst e, ev e îrhabî ye. Heta em bisulman di mabeyna xwe de ev e hîcabî ye. Başe hîcabî ye ma çemanê deyka te jî tivêt hîcabî bît, xişka te jî tivêt hîcabî bît, sibehî te jinek hebît, jinka te jî tivêt hîcabî bît. Wek musulman ma ne tu musulmanî. Tu xweşkê ferq dikey. Ev e emrê Xwedê Teala ew sebrê ser wê. Taban ec sebre ser taetî giraniye ne ya bi sanahî ye. Ew jinka çîte şolî an çîte tiştekî sîkekê bixwe vî cilkî û xelk hemî bi çavekî sehketê sebr û tehemul pê divêtin. Tu wek musulman li her erdekî bo wextê nivêja te nivêjê bikey, çiye erdekî di nav hevala de tu yê projî bêjê ez ê projî me, ew ferq û cawazî û ew sebr û tehemul pê divêt. Îhtîmal e hindek şerm bikin aslan li dev xelkê biyanî nivêja xwe biket an bêjît ez ê projî me. Wela dê bêne ji devê min hêtin, ev bêne ya nexweş e dê bêjin ev e bi devê xwe. Aha dê bêjime ez musulman im ez ê projî me. Gelek hat tabî ew bi xwe jî dê têgihîte ke meîdeya xalî bîtin. Dê bên ji devê mirovî hêtin. Yanî ev sebre xir pêwîst e û pêtiviye. Lewa êk ji wan nev'ê sebrê sebr ser taetê ya duwê sebr ser guneha û mesiyeta. Wekî me gotî berî nîke însan eger tûşî gunehekê bû zîka xwe jê bi xilas ket ya bi sanahî ye. Bes eger berdewamî ser wê gunehê ket taban dê bi zehmettir bîtin tu wê gunehê bihêlê. Yanî evê evê Xwedê Teala inşallah me hemiya biparêzît evê draga dixwot an hebka dixwot an her tiştekî newekê diye meşrûbî wel iyadu billah ez yeke vê tûbe bike dê bûya bi zehmet bît ewil car. Dê yanî şerekê şer dê li gel nefsa xwe ket heta çêt bihêlîtin. Bes eger sebr û tehemul hebîtin ser wê û bawerî bi xwe hebît ku dê gihte wê armanca bo xwe de dê gihtê. Bes divêt bawerî bi xwe hebît û sebr û tehemul û bênfireh bîtin heta digihte armanca xwe. Minî dîtîn nav me de yê tûşî wê tiştî bûn gel wextî de yanî şeş heyva de yê xwe jê xilas kirî û elhemdulillah nîke ew bi mal û eyal ve yanî çend nimûnê hosa me yê teyn yê çiyan. Lewa dibêjim yanî eger tu sebrê bikêşî û tehemulê bikêşî û bîr û bawer te hebî digihiye wî armanca te bi xwe dananî. Lewa sebr ser gunehê ku tu wê gunehê nekey û xwe ji wê gunehê dîr bêxî Çiku nefsa însanî hez ji wî wî tiştî diketin. Şeytan jî harîkar e ku mirovî berefwêrê ve bibetin. Lewa da însan bi şêt xwe ragirîtin, şerekê şer, cîhadeka cîhad tu li gel nefsa xwe dikey da tu ji wê xeletiyê nebî. Lewa ew sebir jî newekê sebirê ye ku însan biketin. Ya dîtir sebir li ser qederê Xwedê Teala. Em însan în, yê di vê dinyayê de jîn. Xwedê Teala gelek bela û musîbetê di vê dinyayê de danandî. Divêt însanê bênfireh bît. Tu me yeqîn me hemiyaya hey yeqîn ku xud em di rojekê de yê dibûyn û dê di rojekê de jî ji vê dinyayê derkevîn. Û di vê merhela em di dinyayê de hemî new'êt musîbeta dê bi serê me hên. Îhtîmal e. Mirov deybabêt xwe ji dest bidet, îhtîmal e deybab eyalêt xwe ji dest biden. Îhtîmal e xişk û bira mirov ji dest bidet. Îhtîmal e kesûkar, îhtîmal e musîbet, dijminekî ser bihête ser erdê mirovî û malê mirovî, îhtîmal e ticarekê de xisaret bî, îhtîmal e Xwedê neket hadîsekê de musîbetekî bi serê me eyalekê mirovî bîte kelex bikevîte gelek new'êt musîbeta yê tên serî têne serê mirovî de. Ev new'ê bela û musîbet ev e însanî ew sebr û tehemul hebît ku bizanît ev qedere qederê Xwedê Teala ne û Xwedê Teala îmtîhanê bi mirovî diket bêna mirovî ya fireh bît. Ev tiştê bi serê ummetê têt wek musulman tu dibînî evrûke wekî gurga hemyayê xwe li vê ummetê day û herêkê yê parçe parçe diketin û em xwe jî di nav xwe da jî wekî gurgayê di ber bûyîne êk û du her kesekê zeîf û lawaz di mabeyna me de em ê parçe parçe dikeyn. Ev e hemî sebr û tehemul û bênfirehî pê divêt ku tu bînî ev zulme û ev xedre xir ya tête kirinê ev ser van qedera xir divê te sebr û tehemul û bênfirehî hebîtin. Lewa eger însan evê sebrê li dev xwe peyda biket bi van her sê şewa înşallah ev e derecek e û pêngavek e ku mirovî misteheqî hindê biketin ku îmametiya beşeriyetê biket. Wek millet eger em hemî ev new'ê tehemulê û sebrê û aramiyê û bênfirehiyê bo xwe peyda bikeyn înşallah pêngavek e dê me gihîn te ew armancêt Xwedê Teala bo vê ummetê nivêsîn. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullahe lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد قال خشك برابري خطبة خبدي ما هيك بينم بس انشالله me projekê hey ev mizgefte teqrîben ev nêzîkî 24 25 sala ye em ê di vê vî avahî de. Ev cihê destşûwa û hemama ev e 25 sala emrê wan. Bi ji ber hindî gêdkevin bûn hindek erdayê şikestîn av tê de çîte xwarê pêşî û ew ê dî jê derkevin bêneka nexweşa jê têt lewa tivêt em guhorîn. Me gote hindek Engineering û muhendisêt me ku ew ê yekê bikin teqrîben estimateka bo me înan dî nêzîkî 50 hezareka dê lê çin. İnşallah vê heftiyê û heftiya têt ew baksê li wêrê jî em dê bi wan hemama para kom kein ku wana çê bikein bi ewnîhî teala. Vêca inşallah xweş wê xêrê bê bar neken. Xêreke sedeqeka cariye berdewam e. Wekî ew dîtî ev e 25 sala maşallah xelk gelekê faydeyê jê diketin îbadet û taetê pê tête kirinê xelkê destnivêjê dixwe li wêrê çûtin. Taetî û îbadetê diket xêreka mezin ya digeh te me hemiya evêt me beşdar tê de. Lewa inşallah em hemî beşdar bîn tê de û harîkar bîn. Dear brother and sister, inshallah we will collect donation to remodel the bathrooms that we have. It's all already it has an age of at 24 to 25 years old. It has a lot of things going on. It smells. We try to fix a lot of things. It doesn't work. And the advice from the engineering is to remodel it. And the remodeling, it will cost us $50,000. Inshallah, we will collect from this week until the next week, inshallah, money for that project. Inshallah, be part of it. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر مجاهديك في كل مكان يا رب العالمين. اللهم خذ بأيديهم من نصر إلى نصر، ومن عز إلى عز، ومن توفيق إلى توفيق. اللهم اخذل أعدائهم أعداءك أعداء هذا الدين يا رب العالمين. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. صفت خراص الرحمة الودي بوتو. رب اغفر وارحم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها، يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم انت السلام السلام تبارك. قال لك ان شاء الله رب العالمين طاعة وعبادته تو قبيل بكات وكما قلت ان شاء الله او باكس الويري ودي بردوام ان شاء الله حتى حفتيات هيتن دي بارا بو هندي ليدن كوفان حماما ان شاء الله ریمادل بکن ده تقریبا 50,000 لیچن انشالله تمر بن وكي ما قلت ايكشوان اويدي صبر الصر طاعتي او ايكشوان طاعته تفيد مروف صبري وتحمل السرب كيشيتن مروف باري خواب زحمت بدست خواب بينيتن بس خيرت هو صاجي نقصانا هنا دا مروف بحشت خود تعالى بدست خواب بينيتن تفيد دستوية وكري بيتو مزيخي تتريا خود تعالى دا چونکه اف خير ابو مروفيت مينن. Dear brothers and sisters, inshallah, don't forget the boxes is there. Inshallah, we try to remodel the bathrooms in the masjid. Inshallah, participate. It's a sadaqah jariyah. May Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, bless you and your family. And also, do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. مزگفت خوش بیر نکر رب العالمین برکت به مال و عیالت.